umurobiri ukubwatia nigobekirwe igoro y'imyaka 13. Ingoro mokora buna antivirus papa antivirus ingoro motindu buna antivirus papa antivirus ingoro mochanja buna antivirus papa antivirus ebinta gokora yeto kwegena tokwegena amangana gokwana tokwegena tokwegena ebituka kabwate toweketa ebisanga gokora towetiema diga wetiema diga wetiema chakula ngo kaki chips sanga tuje chiaba metabano abana bayisire go charanchi tabone obuya mandasi yasukire yasane byasana nebya wakana pesa yao na chak oro chibano chinyeri chiani chisire otoche chiatoka tini chisire koi nchikaranga tomato sauce yendi yarte bala gontebi ngo tomato sauce yende kwala gontebi wala machani akora bwangu chapwanga bana bali ranchi chinyanya chibondeka echinabutokole lyo muntu chinyanya ine twate ni chinyanya byeyo haki chinyanya chinakulite expensive bobe oyo lebo nakwete deni igoro akala sagarige piki nakwete deni igoro tenentonge tibesa toka chachi besa igo mbiyane na kimo chache mbiyande nairane kenyoro aye nabona nabongumeti naigo ngaikwasiriti na chiete crusade yake igo ni crusade yare arari yani uraifto chiete Kongo tokaenda Zambia haya ai five na kisambiere Zambia nene aye korwa chiete arore ndo bichenjeti bona mbwate biasara byane orjiti anyangoni bitungu ngoni komi omena nimbwate chips ngoro sinde na nere bana besikuru ngo chabale ko matali bali bembasi jiyo yambwete riko chingende ndiko chire ai chana mandasi na noro chi ebintu bire gwero nanyara maumino amoga nare kurabia riko ri skuru ri rari gotira ari to maiti muguri wasiondo ya skuru ya ngete gasi ya moga ari njira na nare kurabiga lakini kanganye ranchiri yabo gari na tiangete gebese gego sokora kabesi nyanya ne bitungu gaiga makabesa teyo motacho makabesa si biasara byane sengwa kanunde ndio gwakano ometena chaka kuru abantu bekenyoro muwanze ko sereri ebintu byo muntu sana mara babe pasa emoko kabesi gu mwanga ko gwakano siga kimbwate tense mara babanga gunde besa nga chinyanya cha 20 no mene yumbi wajite kusedi mwarusa dijise sadaka cheto ngise sadaka mbasta bi papa usokwa kuno muntu boko bakotori kumubiri gita kungaina gaki nana kungaina chinyanya chiri ngawata gete ngai chinyanya cha 20 mpimero no mena
nege tungu aeke mongo diera ranchi yo. Ma bibyansi makabesa yaya. Jaba niko sini chinyanchi ko tete nege tungu period. Amena ndiko kabesa. Ngaba no nyanya nege tungu na bako ndanga ice cream ero kwa itaenda. Che pound. Igombe teke to second 20. Wakongo mboya. Ya 20 chinya nege tungu kirenga. Yo tungu ngeke mayoka. Weteka mountain. Wakongo mboya. Tati. Dimbo tsakara. Rumete na mbaka ni kama sakara china hilo. Tumba mubuko. Tumbe mubuko. Ine pound. Ere tukole kwa kana deni tete basto. Tete imara kwa batingo kungaina. Igombia. Na nemo chacha koraiga. Nyoma. Eno nyoma mukungo bwa tobongo. Ora kole biashara mwana ole chibes. Abagenge abaikire ntakwanza maombi. Amantana monginoli miya ngo charo sane ngo charo ros. Nyoma mukungo twaro bongo akole biashara mwana ole. Abana nyomire 20 bago jabako genda. Mochacha gana rosi ndagra tkanda akole business. Aya. Enya bantu beke lero ndike konge okupa kabeza. Ndiko kuchuza bedeni. Acha akakuga. Akugo. Yani muntara akosomere. Nene besa ya gabwate. Asifuna makosokole. Ni biya sana. Oko mwewe. Itukuri ko irani. Ara cha ko tanga sekne kima. No, mere mata mai tuko sabadeni nyota ngomo tabeti achi kibanda kiana kumukikuri. Oh, lakini mochache ni mwanzi tera mochache tali mobe. Abantu bacha batanu banywe cyane kwerende. Tamuzingo anyati nyibiya Mwanji. Ariyo mwanji inyangi mimbizo kwaniriga. Atena unikiende bado. Ya kwao niliga tinyanya challenge kwao ni kora oni bitoka. Je ndika kinje twesa oni. Oyo kwa ngako 200. 200 chai kusema. Ona igata kero ko kanyunga ko singi 200 chize. Okanywa seki. Nya chibesa kwao niliga. Kakitena onega tuseka makiarenge oyo ndega kakita kurusi ndagera iko nini. Oni. Ese bitono byane. Ona nke koko kora yoro che ye baba. Bine biashara antivirus. Kuroche na tumire chibesa nchake biashara nke kama no kokora. Wala oni chibesa na ko debije ku kacha nyumba. Tina okay antivirus na mongo kora ngokona ngemia bora gaki nke koroche okora. Ebinte bitina ekama kyo kanene mo chacha ndabi mo kaweza tukorosi ndagera. Ngeri jijaire. Ya usambara na bikireri kongonya kuigereri. Ndako singi 200 ga. 200 ga inkorusi antivirus tina oni no nyike tunga. 200 ya. Ona roche no nyibinte byendagera biashara na nembira byokodi. Ndako simere ya. Bona roche kwenda to kwenda koni mandasi okodia. Oyo tu basi. Imbo atinasa nje inkorusi ebesa. Oyo tu basi. Njitako nchanda. Nje ni ngo kango. Ekenke. Etechiba. 50 ba yekenda atinasa simono ngike kali. Ndako ndachira bororo iko. 50 ba yekembe. Kaka atinasa tike ko sori ngike mono gakiye ukodia. Ebi basi. Kaki mako itiri chiwe siane mungu matandi ngike bono. 50 ba. Sasa mimi mungu moja ba. Bona ga yokula ni kwene kike ndo ya mandasi antivirus. Bona ngike ko lakini. Mama bona kwa mcho kokota drama abantu babe kuri. Jamwa mwiri ngire ngendo. Ile ningendo ya manda kaki ndi biashara ngokora. Antivirus. Lagi makani mungu moja nono ngeke mro chako ngorera. Mono. Adinagi. Nke ndo ya mandazi. Baka chimba hapa. Ate tuwele sikiokoli. Aye. Foka bako chene. Tena Oke tuwele simono ngeke ngorera.
Ngoja. Tomoita. Kangwa ni ngwapo ro ko je ko kangwa. Maura laki ngoja. Ingoro mokora buna antivirus. Papa antivirus. Ingoro motindu buna antivirus. Papa antivirus. Ingoro mochanja buna antivirus. Papa antivirus. Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurengera chibice chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwogusi neji kaunti chito etanaine una kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu vuomugusi. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina tatu. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya tatu ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon. Enokem Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
Asante baba. Asante. Asante mongina. Asante na bantaba ya. Yana musacha ngeko zena ki. Momoto. Momoto. Ngekera. Kaki karwa. Otoitira magana. Aye baba acha mandasi ane. Bankonyire. Yani kunyo muna musacha no kumukumacha ngitebe. Kunyo muna musacha no kone ndekebe. Ore nese ina kwenda tinde mara ko bacho ngita nyumba. Aki mabwate, anki mamu tigira. Aki ongite ngol. Nene ngochal mara ko banyamba nese. Yaki. Onyo chiko so abachura roje bakwerende barali kwata bali. Aye bakwerende abuga. Banyanjwa. Banyanjwa. Na nje nkolirande kaye muno. Ya taligo gakito kiritwena nese. Nari nkonyora umwana uri mu ikaransi motebi kuna tokora kimuna toko. Nje nago taito motebiga abata taracha. Ntage to motebi naki. Alete people, eragenda America. Bono muswati minune kya wakete simya kwate. Muswati ndanga kirete simya na bangera stebega. Agante biga. Igento ko kora mwebereri leta abantu munakoleta abantu amayo kora amanyo agutigira abantu. Bono. Bona abantu barukutine korete ki. Kakyo oyo na leta kinyo bereri chonyo sirire mega igaga. Tigango te yaro yakyo minto piga. Gento ke mungaine te pi. Ekenia gwata maji. Aro kaki ngachiko musori abwika ineise no chuma naliga abwika ineise bono kakinsi ne kinguza kwa makonye singi kini kikia kaki ta ko kondere ko kwanza kene kaki kentake ngora deke awate kieni amaguta akiripoti kwanza kene kaki to kwanza ana bakoro bagoteba iga ochire andora sanchandite igakona kolera yango tebi echiche kali gojaga imagine echiche sankara yasa tenga beke kibande kingo tena kitigango nchinyanya nibinte bigakitinya orchibesa turagiri nyumba imagine ngakora baka amatoke kogenga gende chire goro ko chinyanya ngamenya kwira nganyora ari eta matoko ebese nyingima gosena bantako arieta namoyote nanga kya goro koro ara ire gakyare saine ekero ko igoro abantu amorone mboli ko chimoina ati ndora sanchandite nani gakuiba baka bone ga egitankero kero nyumba timitinga ngauri tse pasta moigure ruma sene onzi Kone tama korane aki ndo zeta endiga aki tama korane ke tigango te no mongino mone avantebia korane torangeria ke torangeria barase kenyo nakitari ba mara mongere bidingi torangeria barase kenyo to kona bone ga chiba siria ngure 50 bob na ba kore ka to chira na to ba kono kongentu se ko taba agna ngel ko tata korworu ngumbu na nagokorora keke umwana nore smart ke uyapi kware konte bingocha muri ya tingunya kokote bikaki umwana nikibona kunya kokote amega kandire na kibona mwakora mwamanyaga to abora boniga kwikiriga nacha no musani one mucha kurara anta tamanyeti oyo ndi korwoga ndari ngogokorera masaba tata umwana ona era baye ngoterete
Obe oyonan. Onde. Yantie nabo igo. Oyonde. Kono mwari kontengo chamuna kimoko mwa manyaga. Kitoko na kokotebe kene kiyo toko kotebi. Ya ntwali kuna kokotebi ntu twacha ikarende kuna tuachira umwana ono. Kono kakigusira. No karata mamo mino sumati oyonde koreke mira. Ke onya talinje mbeka masawaliri ngeli ali atateli omonguru eli moyo mutakatifu amina okamana kolina ndege. Ke Mugambi kama namba rezo mugambi timetia tvere soko akondo mwa 200. Kaba mugambi utigere gina gabono. Epi no bwate bitirje ngotantera singota mali nje. Kayako tamako chimo toyo mare. Tamako no le bia pero kayole usaba de tabantu babombale kayole. Kola kiairo chemo. Moya bale Mombasa bale. Mbaba nyiti. Ya faira sina nyina. Labate mamu mwabo. Wanga baro gibonzi baba. Mamu mwabo ke kusiba nayo kabata mangana anga. Ya yeti anko tevi antivirus na baba naliga. Na temire como na temire como grachanga bekeje. Tatageti. Ngokorari rasio. Ncha ngokore gas baba. Lakini ngorite bia serebi turagire. Igakoli chiba sokoli. Mbone gento turagote yo mu naremera. Abana banenga mwanyori. Batato. Abamura ko service. Abamura. Boli abana abunga ibare kwanza. Abana yangu chibale school nje mwaka na school fees na banso ababali. Aya mama. Mwana one. Kebaliri one kakisambalira. Mwana one na ibolete bujaiga. Tata. Koibora kwana mwana one tata. Lakini ndio kata tuzoko. Cho nyombe ga mwana. Mama nje. Tarareta pipo. Maiga aya mangana ina okane tinje nande na gotena ki. Abantu ba maiga mochi na bande bachandikite maiga. Ya mwana. Kete chandike njira bande. Ureta abantu ikontige. Tigamukwanire, montigire mukwanire. Mwana one. Tata. Dina vegeteria taria tata igo monguru okagendo kalina chindege meri kiango. Amina. Pulingi people. Ame tanti arabere town yali for around koruna chana koru mutinyi town. Okay. Utana konte. Chirango kananyora basani bana banyakurira sijui abasubati babachandi. Ya. Ntiko chandika igo. Kokoraleta gakitorore. No chibuna antivirus yone. No chibuna reiga. Onyendiria agenda ngumbu kunanga gali nguchira. Aye bana. No twara musacha no twara ebwe kaine. Nchebona nabondo mubaraka. Timbwa timosacha. Chendo singa basacha baise kukwese totigaraba ku. Ya sema tokoma bia. Tokoma. Nkonora jangotebi. Abasacha babole. Karua na ya saba kungu. Jakwa saba kungu toka. Karua toka korua. Yagenda. Genda. Yani nakinta naenda kwanza muna wanaranda tatu muswati oliga. Kimorochega. Tato mwana unataka kukora maskani. Utakoleta nyokomo pipo. Kindatara utigere. Ayo kontigere igoroge. Yani tinchetina kana tinikoleta banta. Lakini rende tari miaka yane tina inchomonya tina igwa koleta banta. Ebinto mbiko taro yondo bikolome tata mwana one. Ndio kuza koleta bakali. Engakio nerete yo lazima mumbekireti leta abantu gose no mwameri ko cha kotoretera mosongo mubaliri bunaye chinza chigo mubaliri bunaye kwibora kwane mwana one nabongo baletera abantu kyara na igura bamura bakoreta oni tigandara goteta tu mwana one nyiboli umata nabonche nyoko kwanza okane kwano kamama kuna acho no kunangeria anti koko nangeri mama nko igwende gotere mabuya nkoro ya trimbo kabake koroto inse yani guya nta tonyigu nta to unchoma teninga monto manana tinga nyoko nta tonsike mwenye gwata tata ngoigwata kabisa leta pipo tata omo Kenya burungi gege umuntu mwamu buyaiga ototigere nkaga kwararire aja go kare gali umate kore gali no nebes akabano jimugwata mangana mange igana obona bono mbuya muchene yana kabisa muchiyo mosere na tigeta como kore surprise bono bweretire bono rende tanto kwande nyumba toganda buyaki mwana one kai
kora buna antivirus papatifira ingoro motindu buna antivirus papatifira ingoro mochanja buna antivirus